Mantenha nhas mosinhus, mantenha! Benvindos na más un episódiu espetakular di nos podcast, di manera nunka antis gravadu. Nhos ben partisipa des konversa li di Dina ku Helena. Nhos ben partisipa des konversa li ki ta ser super interesanti. Meditason, spiritualidadi, konekson, ilevason, tudu kel ki ten son nhos ta atxa nes video li. Nhos ben obi, nhos ben partilha, nhos partisipa, nhos kumenta, nhos manda, nhos da gostu na kanal, nhos fase, nhos kontise, pamodi kanal é di nos. Djuntu nu pode! Union, uni, union, uni, un só. Kel parti ki sinhora fala di karneru kes ki N atxa interesanti ki dipôs spesifika nel la pamodi ami ki ta ganha. Karneru é aires é primeru anhos é kabesa toru é piskos senpri si ki ta kumesa ku finda ku pixi ki é pé. Ah ya ten sentidu rabu. Ya, interesanti. Kel N ba faze más piskiza di kanpu. Mizael é duedju. Pur isu ki é rixu. Não, realmente ami é rixu, mas só ki Dina ta fla mi ma ta xinti más difikuldadi na juelhu, né? Ya, no, pur izénplu, é mo mi, mi jémius ami é pulmon. Pur izénplu, ami si N si N tene algun dizikilibriu, pur izénplu, si akontise algun kuza ki N sta na algun situason ki N sta dura ki N ntende, sénpri N ta panha gripi ta pulmon. Má tanbê na nha miditason mi si konsigi transforma-l i faze-l alkimia kel gripi ta dizaparse. Nton anhos pur izénplu Aires é Aires é kabésa txeu algen txeu Aires ki dizikilibradu ta uza óklus Nhos intende? Pa odju ta fika na kuza Aires tanbê ten kel kuza di mi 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 primeru pamodi el é tipu el própi éra kel ma ki ta fla kel Es ta konsiderá el deus di di géra. Má é bunitu pamodi tudu signu, signu é 12 má é sima ki ten 6. Pur izénplu, abo é Aries má abo ten ki ta koneta ku Libra ki é bu frenti. Ma Libra dja é más umanitária, más di justisa, Aries é más é di géra, di mi, mi primeru, tudu kuza é mi. Pur izénplu, N ten un amiga ki é Aries, el difísil pa intende, pur izénplu, ma el ten parti di prubléma, el sénpri ta akuza na algen. Nos algen ben, ma se ben panha kel ekilibriu, ma mi, mi é jémius, ma mi, nha frenti é sajitáriu, pur izénplu, jémius é kel nha aspétu fíziku, sajitáriu é kel nha aspétu i spiritual di déntu. Nton, ten ki ta ten kel dôs i extremu, polar, kel ki es ta fla bipolar, pa N intende. Nton, na nha filha é sajitáriu, nton ten txeu kuzas na el ki N ta fla si. Si mi N ten, mi éra konplétu i ten kuzas na mi ki si el tinha, el éra konplétu. Ya, nhos ta fika na troka Ya, N ta da un izénplu. Pur izénplu, jémius es ta fla ma nos nu gosta di prende, ma nu gosta di prende kuzas superfisial. Pur izénplu, é pamodi go, pamodi nu ta prende ku paxon. Gósi N ta sta na un prujétu ku bo, má si N tene kel paxon, si N ka tene kel paxon, más dja Ó ki finda, ô mésmu ó ki finda dja N bai. Un bês N ta txama mi éra mau amiga pa mi, ka kel amiga, pur izénplu, di tudu óra sta djuntu. Ómi é si, ku fluksu, ka mi ar, N intende? Ten ki movimenta, N ka pode fika paradu. Somenti si ka si kel si ka ten kel stimulason pa tene-m la. Nton es ta fla jémius ta prende super spesial i sajitáriu é pa filozofia, pa profunda. Nton N gosta di N sabe kel-la, un kalker Kel ki, pur izénplu, kómu jémius dja N sabe tanbê fla nau a kuzas, projetus ki N ka tene inerjia pa el. Asi ki pa N pode i tene ténpu ki é pa N invisti na kes ki N tene inerjia pa el, kel ki ta stimula-m, kel ki ta faze-m alégri, bu sa intende? Nton, kómu dja N sabe kel aspétu di di Sajitáriu la tanbê, kel ki N sabe gó N ta aprofunda na el tanbê, kel ki N krê N ta aprofunda na el. Não, dja N ntende, N ten noson pa más o ménus sima bu sa ta flaba di Aries, pur izénplu, ki ta fla N ta identifika ku mi, pur izénplu, óra ku ta fla primeru, avê mésmu ki un temozia ô mésmu ki un kuzas bon, bu ta puzisiona primeru, si bu ta djobe. Ya, i tanbê N ta odja tanbê en relason as projetu, sénpri bu ten tendénsia mésmu di faze i buska pesoas pa kontinua, bu ta, ya, i ka sô mi ki ten ki fika la. Bo Ten ki rapara ten ma la. Aries txeu algen ta fla si el gosta faze kuza pa el ka finda. No, bo bu ka ten ki ta finda. Abo Pur izénplu, sô bo ta sta kumesa. na un puzison, pur izénplu, ki algen sta fla mo start up, bo ta kumesa, bu ta inisia da algen go pa bai pa ba faze ku el, Ya. pa ba i bua ku el, pa da-l vida, pa kuza. Bo sô kel faktu di inisia, Di pamodi krese. un propi nu ten ki sa ta realiza. Txeu algen, pur izénplu, N ta rapara un kuza, nu gosta di, nu ta atxa ma óki nu ka sa ta juda algen fíziku. ma nu ka sa ta ajuda. Ou si nu ka sa ta faze un kuza fíziku, óras ki nu ka sa faze un trabadju fíziku ta atxa ma nu sta pregisoza ou ma nu ka sa ta faze nada. Spesialmenti pa nos mudjer, pa nu gosi li, pur izénplu, mi un bes ta langan, N ta xintia txeu pa N deta, pa N ka faze nada, ma si N detaba N ta fla, ma eu atxa mi sta diprimidu. Ma nau, kel faktu di deta ki N deta, kel Deus dentu di mi, ki kel vos ki fla-m pa N bai deta, pamodi N tinha ki ya detaba i kel-li é midjór kuza ki N podia fazeba na kel Ya, momentu. e, e, e momentu, acho ki te, Ya. ki é momentus ki ta determina-u, por exemplo, un determinadu tempu ta fla, kel momentu li é momentu di bu trabadja bu interior, bu Yes, ser, bu kel yes. projetus bo ku bo. Ma ten momentus sima di kel ku ta sta ku txeu insentivus ke bo faze. Ke bo faze. E Por isso ta fla, bu ten ki sabe oras di panha di aproveita di kel oportunidadi. kuza, O ki dau sim. gana tanbe pa faze, pa faze. Por isso ki bo, por isso ki meditason é importanti pa no nu ten ki sta konetadu ku nos, ku nos eu superior. Ke no sabe, por exemplo, mi nta fla si, ami, ami nha bazu, nha ten un grandeza gosi fla mi é protejida e guiada, timenti mi estedu li ka ten nada ki podi ku mi pamodi N ten un indikason ki ta fla-m si Dina labanta, sai di li, ô Dina ka pâpia gósi, ô pâpia gósi, ô deta, ô ignora. Bu sa intende? N sénpri N ta tenta Kel-la obi. kel-la é monti trabadju. I ki, no, é monti trabadju pa bu ten ki sta na, kuma ki ta fla, bu ten ki sta bo sô txeu. Sin, pa Bu ten ki ti ku sta konxe kes ketu bo linhaji, sô kes txeu. prusésu. Pamodi nos, anos é, no, si bu rapara, bu ta oja, nos sénpri, pó ki nu, anos sénpri nu ta fla si, dja N xintiba. Ya. Ô dja N sabia. Ya, aha. Ô éra pa N fazeba. Dja da-mi na Pamodi sô xintidu. ki gósi gó nha foku é di uza-l kómu un puder. É kel-la ki é super power. Izi. Bu ta intende? Un bes di N Exato, fla exato. dja N sintia pa N fla no, N xinti N faze. Dja N ka sabe. Dja N ka sabe. É sima, é sima nu ta fla e koinsidênsia kel-la ka ten. Pa mi kel é kel ku ta imana, é kel kuza ki bu dja ten trabadjadu na bo, ta konsigi Yes. deteta kuse ki ta ben prósimu. Ki ta ben. Pamodi alvês algen ta da un notísia di un sertus kuza nen bu ka ta stranha nen nada, pamodi dja ka oiaba Dja ka antis. odjaba antis. I ka Só ki é I dja bu kriaba. Aham. Nunka di oia, ma dja bu Dja bu kriaba kriaba. na bu Ya. pensamentu. Não. Às vezes que na outra situação dja kria, dja bu konsigi deteta antis. Ya. Kel-la ki é difícil di bu, di bu konsigi fla pessoas, pamodi pessoas, maioria ka sa mesmu linhagem, pa bu fla, bu fla, mo ki é boiaba? Bu ka oiaba nada, pa bu ka fla. Ya. Ma é ka Pamodi bu ka fla-l. importanti, kel-la tanbe, bu ka ten ki ta fla pessoas. Ya. Ma N ta Ya. kridita, ami gosi N ta kridita ao pontu ki si un kazu da pa bu fla, ma universu ta traze-u kel algen más pertu, Será ke bon fla kel kuza ki N odja? Não, quer dizer, N sa ta fla-u si, kel kazu la, pur izénplu, si bu houver o kazu, si bu xinti pa bu fla, fla. Ma si, si bu ka tomadu el sima bu sta speraba, it's ok, dexa bai. Yeah. Pamodi é ka Ka bu tudu algen ki forsa. ta ben toma el, pamodi bu ten ki lenbra ma é ka se ténpu tanbe, ô talvês é ka informason pa el tene. Yeah, Bu yeah, sa ta yeah. intende? Nha lenbra kel-la ki ki Cleiton fla, Ma ki N fla el ma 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 algen ka ma tudu algen ka ta disperta di mesmu forma. Yes. Ka ta disperta. E e si tanbe ki N ta odja en relason a ku sen ku ku enerjia power ku kre faze kusa otu ora ku ta kre fika so detadu bu ta xinti ma algun kusa sta ta trabadja pesoa ta fla na e sta prigisoza. E sta prigisoza. I ma bu ta den kusma oja kila ku un pesoa ki ki N kusma pidi di djuda pa djuda-m limpa kaza e tau e fika detadu. N ka konprende na kel momentu, dipôs kel otu dia mi intende, mi el sta so na juda-m. Mi el sta so na juda-m pabia kantu ki N fla, N tirmina, el fla, dja bo odja ka yo kaba. Sima ki el staba si korpu prezenti la. Dja bo odja, su ka yo kalma, yo kaba. Nton, N intende ma, ma realmenti é si, mi el sta ta juda-m ma di si manera. Até porque kantu ki N linpa-l mi sopa, sen reklama, N xinti pau, diskontra, sima ki el staba la, i rápidu. Nton, N fla, nau, el juda-m di otu forma. E, Kel é ma, bunitu. ma é poku nu, nu poku ki algen ki ta ntindi ma nu ta Ma é trabadja ka ku poku vibrason. não, xa-m fla un kuza go, un segredu di vida, é ka poku não. Abo, na mundu, pa mundu li izisti, e ten ki ten un ekilíbriu. Nton abo é sima ten ben é si ki ten mal. Você entende? Só ki, pur isu ki bo úniku bo úniku business é di kuida di bo, pamodi tudu bes ki bo bu linpa bo, ki bu riveladu otus kuzas, bu ta entra un mundu go ki más di kes kuza la. Pur izénplu, gósi ki abo bu sabe, bu sta ta sabe di tudu kel-li, bu ta ben rapara ma universu ta traze-u algen ki sabe más txeu. Má sénpri tudu ta izisti li. Ah, ya. Muita prova. Ami, pur izénplu, mi un di kes kuzas la ki sabedoria la ki mi é grata pa el, ô xintimentu, pode N ta fla si sabedoria, má N ka sabe, pode ser ki é ka verdadi, má pilmenu pa mi é xintimentu pamodi el ta xinti ben, el ta faze sentidu pa mi. Mi gosta di faze kuzas ki ta faze sentidu. Mi, pur izénplu, gósi li si N sta na un situason ki sta, pur izénplu, munti algen di frikuénsia ki N ka gosta, N ka ta ben pensa ô meste algen más ki ta pensa ma mi, N ta fla si, uau, kuzê ki N ten ki ta intende di kel situason li? Izatu. Modi ki mi N traze nha kabésa kel Si ki N ta situason? pensa ta txeu bês. Intende? Txeu bês pamodi mi N ta fla si, é ka toa ki N sta li. É ka toa ki Pamodi, sta li. imajina, é ka toa ki N sta li pa nu panha karu la di Somaria, pa nu sta li, algun kuza, bu nton. Nada pa mi ka ten izisti pur akazu. Nton ora ki mi N xinti kel inerjia N ta fla si, é kuzê ki ki krê da-m? É kuzê ki kel kel universu li krê da-m? Ô mi pa N da-l? Nha, i mi pa N da. Pamodi sénpri é oportunidadi, pur isu ki monti sábius ta fla si, abo ka ten nada, ka ten prubléma, ka ten nada mal, ten é lison. Pamodi kel kuza ki nu sta ta fla mal, tudu bês ki bu transforma-l, kel-la ki é alkemia, ki el transforma i txunbu en oru, un dor en un flor. Nton, tudu bês ku sta dentu di el, ku transforma-l, el ta bira un lison, kel mal dja ta dizapase. I otru bês ten kel kuza bipolar, pur izénplu, bo ki ten ki ta skodje kuzê ki bu pode tra di el. Bo di un situason bu pode odja senu negativu sima txeu algen ta faze, má tanbê ten ladu puzitivu. Pa lenbra ma pa ten negativu ten ki ten puzitivu pa ten kel ikilíbriu. I kel óra bu toka nun detalhi sobri ma ma mundu ma ten ki ten kel ikilíbriu si na nos tudu. Nton, i alvês baziandu na kes akontisimentus global, nton Kel ekilíbriu pa mi sa ta pindi más pa negativus du ki puzitivus. I Pamodi go? Pa mi pamodi i ora ki fika vizível txeu negativus i Ah, ok. i tanbe Eu- i para assim, pensamentus tanbe. Para assim, ó, ki fika vizível. Yeah. Pamodi ki sa ta fika vizível kes negativu? Pamodi Não, nos nu ku só jas. na mi tanbe Não, bu ta i odja-l bu frenti i fla-m kal di kes negativu li ki dja bu odja ta kontise propi. Pur izénplu, N ta odja, pur izénplu, avê situasons ki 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 N ta vive manenti manenti, pur izénplu, N poi izénplu klaru ku ku álkol, ku álkol i droga i bu ta krê sta na un anbienti ki bu ta fla ma ma Deus sta la, universu ta vibra uns enerjia puzitivu. I ora ku sta na kes anbienti ta fla, e krê fla-m algun kuza. Nton, ora ku sta sénpri na un anbienti bu atxa pesoas du tipu ki yo sa ma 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 kel kuza ka sta ta evolui-s, ka sta ta djuda-s, nton bu ta fla, algun kuza sta en dekadênsia. I tanbê ora ku odja fontis di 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 notísias ki ta ben di kuzas mau, bu ta odja ma ma ki ta kontise, ma ke ki nu ta ki nu ta vibra, ke ki nu ta pensa. É pur isu ki ami N ka ta krê pensa, i nen tilivizon, nen jornal N ka ta odja, pa N pode ka pensa. Kel-la ki N sa ta ba fla-bu, kel ki más bu ta julga nes mundu é kel-la ki Deus sa ta poi na bu Sim, kaminhu pamodi ki é N sa pa bu pensa, N transforma, sa ta na el, kria pa bu na sa menti, ta e ten ki, pensa e ten na ki el. konkretiza, Si, ya. pur izénplu, rapara bu ta si algen ki ten ki é violadu, ô pur izénplu, ki sta li ta manifesta kóntra violador ô tudu kel-la, yo, é kel-la Kuandu más manifestasons, más bu izatu, si ki ta manifesta, pensa ta. más situason ta ben, pamodi Ya. kel-la tudu é oportunidadi. Pur izénplu, Pa ken ki dja N ten, ami N ta fla, klaru, mi txeu óra kuzas ta kontise ku mi, alvês da mi di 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 frustrason di kuza, N ta N ta bai ô na kaza banhu, algen ta konta fla, uau, di sta uma alegri pa sabi di kili sen revela, bu sa ta intende? Bu ta aproveita du mau Ya, pa bu N ta transforma-l em aproveita, bem. poi N sabi ma ma sima N sa ta oi negativu na kel mumentu, dja N sabi ma ten puzitivu. N ta da un izénplu, pur izénplu, ku nha gatu, mi foi un di kes Perda ku pode fla ki N xinti propi bom, un gatu ki nu panha desdi mininu na Merka, mi N ka kria, nhas fidjus ki kria el. I dispos, dentu kel dja, nha filha, oh, na nu djobe algen pa nu da-l, poi un oi ma el sta ta kansa-l, bu sa intende? Dispos, ma mi ku nha filha mas pikinoti, no nu ta sta djuntu ku el txeu, N fla, no, el dja é parti di família, N ka pode da. Nton nu ben ku el Kabu Verdi pa 3 mes, nu traze-l, ma e foi un kuza, ma N ta fla, iritanti pa el. E Foi un gatu na Merka, pur izénplu, N ta abri-l janéla, el ta bai, N ta, undi ki N mora é sô matu, el ta bai, el ta splora. Dipôs, óki el ben, el ta txoma-m, N ta abri janéla, N ta entra, el ta entra. Nton, nu tinha kel kuza la. Kantu mi tanbe la Tarrafal undi ki N ta mora, bu txiga di bai la, ne? Bu pô, nhos poba mi la pértu. Nton, la tanbe nu fika ku kel kuza ki. Di madrugada N ta kordaba tudu kuatu i meia pa N ta faze nha meditason, N ta dexa el sai, dipôs el ta entra, N ta jináziu, N ta amara, N ta toma binha, nu tinha kel rutina li. Sô ki kantu txiga óra di ba Mérka, N kumesa ta stresa. Pa más N sabe tudu kel-li, N ka krê stresaba, má N ta lenbra pa ti N fika ta fla si krê, si N atxa un algen pa fikaba ku el, bu sa intende? Pa tudu bês ki nu poi na kel muxila é un stresi. Nton dja N pensaba na tudu kel stresi na ta ben, bu sa intende? N da kel kuza txeu inerjia, mésmu ku miditason, mésmu konsienti, N da kel kuza txeu inerjia. I dipôs N staba nun rilasionamentu tanbê ki ki N atxaba ma ki staba perfetu, má dipôs fika ta kontise sô kuza di transformason. Má mi gó na kel rilasionamentu e foi un kuza bunitu pa N fika ta fla. Ok, nha sabe ma N ten ki ta prende algun kuza. Dipôs N fika ta, tudu trauma ki ben ta fla, uau, Dina, kuza, no sta kuradu, uau, uau, uau. Nton N fika na kel kuza di tenta rizolve, ta tenta rizolve, N ka faze kuzas ki N devia fazeba ku gatu. Nton nu txiga la na aeroportu, rizerva ka tinha, kel óra txoru. Pila, mi pila nha txora, mi tudu ku kel pila ki txora ki N ta bira N ta fla, pamodi N ka faze kuzas dretu, pamodi N ka ta fla si, pô, mi normalmenti ten kel kuza di mi merese tudu di bon, tudu di bon ta kontise pa mi, nton ki óki ka kontise, logu dja e ta, mi é primeru ki ta kastigadu, ka meste nen julga-m, bu ta intende? Nton tudu kel stória la pa N pode kuza-l, el e kaba di fika li, el fika li ku un algen dretu ki fla ta djobe-m el i es djobe-l dretu, es da-l se, pode fla el tinha se un kuartu. Porque sta la pa djuntu aeroportu la na Palhecê la, e ben sai di kel sugundu andar ki N pensaba ma e ka ta saiba. Nton N ben, N entra na avion, N ben djobe-l pa N fla kel kuza, oh dja N traze-l. Ma ki N sa fla, tudu kel-li foi minha transformason, mésmu kel kuza di apegu. Pamodi, pur izénplu, ami na nha miditason N sa ta prendeba dispegaba, mésmu ki nhas fidju, dispegaba di kuzas material, dispegaba di kel kuza di, N ta foka, N ta midita txeu kel kuza ki Bob Marley ta fla si, si óki bu. Dia ki bu diskubri ma ménus bu meste, la ku ta odja ma tudu bu ten. Izatu. Nu sénpri ta tenta dispega, ma mésmu si un staba pegadu a ela, bu sa intende? Nton kel kulpa, kel kuza ben, ma N sa ta fla-u, ekipas di tudu kau, amigus di Santiagu, like nhas amigas, vizinhus, foi un kuza tãu bunitu. Rapazinhu sta sai di skola ta ba txan, ki alvês N desanimaba pa na djobe-l, nu djobe-l tudu kes ladera li, bu sa ta intende? Ma mi dentu di kel, N sa ta fla mi, mésmu kantu N obia kel notísia ki N fika ta txora, ranhu ta baza, N fla si, nau, logu suma ki Deus papia ku mi, N fla, nau, mi N ka sa txora lua, N sa txora mi, N ka sa txora lua pabia lua é un gatu di txeu inerjia i el faze-nu txeu bon, N ka ta, el ka ten kuza di txora asin, bu sa intende? N staba konsienti. N ben pô kel kulpa mi N djobe-l N foi dentu di kel situason ki inda dja ten dos minina so pa dus simana pamodi dja N tinha tres mes di Gambaba N voltaba so pa mi N djobeba el N oia tenpu ta kurta N ka sa ta atxa-l ma ta fase pas tanbe pamodi N fika ta fase uau el ya N ka sabe undi ki el sta gentis fika ta fase Otus ta fla, Yo sei kabuverdianus, like, oh, el pode, debe ser dja matadu, kili, kila, algen ta mata-l, poi un gatu grandi. N fla, no, N sabe el ka ta matadu, N sabe ma el sta dretu. Bon, N xinti, N fika, yo, tudu miditason ki N ta obi, tudu vídiu ki N abri na YouTube, ta fika ta fla-m so vídius tipu, prubléma ka ta izisti, siparason ka ten. Você entende? Você ta avizou. Yeah, ta avisando tudo que as coisas. Então foi uma meditação. E eu, depois alguém que entra na minha vida. Yeah, foi, foi momento. Minhas que, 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 que Deus dá. Foi o bairro inteiro fica te jubi aquele gato. Onde que Boa, um coisa que o cojava também. Você jubi aquele gato. Eu me também só te jubi. Ou porque ser mãe. Foi um chico zona de aquele menino onde que fica com de Ribeira Riba. Tanto chico Ribeira Riba. E eu tudo alguém. Porque mãe de lua, porque mãe de lua, porque mãe de lua que gosta que zona ela não tá bem tudo alguém like txeu mi N krê txeu un rilasionamentu di algen txeu majia ki N ta kontinua ta fla i dipôs kantu N volta propi N skrebe karta mensaji tanbe ki N fika ta resebe tudu algen N skrebe karta N ta agradese pa tudu inerjia ki nu resebe pamodi N xinti nu resebe inerjia finanseramenti i you know imusionalmenti di tudu manera nu resebe suporti. Nton, N xinti kel-la pa N fla, Lua faze txeu majia i Lua ta kontinua ta vive. I kel-la ki éra se momentu ku nos, talvês. Bu sta ta intende? Nton, mi N faze pas ku kel-la. Nton, kel-la é tudu pa nu odja i tudu kel ki nos nu sta ta podu déntu di el, si N pode fla si, é nos ki poi nos kabésa déntu di el. I acho ki ten ki ta inxina-nu alguns prusésu di sai di kel kuza la pamodi ka sta fásil. Ami un kuza ki juda-m é ki N Mi tanbe nha intende ma mi nhas kuzas ten na fazi mi tudu na na pandemia dja é tipu ki manda fla nha vida foi un salvason nse n salva nha vida mi salva nha kabesa nse intende é tipu like mundu interu fitxa ma nka para di trabadja dinheru kumesa ta djunta like tudu kuza nhas fidjus nos rilasionamentu mi ku nha saúdi nha saúdi mental físiku tudu. Like foi foi mesmu un kuza inkrivel. Dipôs N nkontra na live di Supreme ki el ajuda-m txeu, N fika un algen asin panifikanista pamodi tanbe na kel mumentu la N tinha ki sabeba ma nos é komu nos rasa ma nos nu ka inferior, bu sa intende? N ben prende ma istu é ma tudu kumesa ku nos, bu sa ta intende? Ma tudu tipo mundu interu foi Afrika, nu fika na kel kuza. Asin, ta ta tenta partilha palavra ku algen, tudu kel ki N prende pa komu jémius. Ami N gosta di mi, pur izénplu, tudu kel ki N prende é pa N partilha. Yeah. Bu sa ta intende? Bu pode fla ma na pandemia ku disperta, né? Ki N disperta mesmu. Yeah. Ma eu tinha noção Quer dizer, antes. dja N konsigi antis, bon, N staba nun fazi undi ki N ta fla, gosi N ka ta txoma-l depreson, ma na kel ténpu N ta fla, tipu, N tinha depreson. Asin, Yeah. N tinha un, un konsiênsia yeah, di kel-la. dja N staba i depreson é di kuzê? Depreson di, ma ki N ta fla-u, di imuson, né? Di, Yeah, di yeah. sentimentu. Dja N staba konsienti ma sima N staba ka ta da pa pa N kontinuaba. Bu sa intende? Nton dja N kumesaba ku kel poku ki dja N prendeba na skóla, mi mesmu kumesa ta faze nha terapia, N bai ba toma i ramedi di depreson. Lógu dotor fla-m, Ô, kuidadu pa el ta pô-u ta pensa na suisidu. Bu sa intende? Nton kel kuza ka faz sentidu, otu bes. Bu ta toma ramedi Ami pa. ka osi kuza ka ta faz sentidu, so ki un bes si kre ka faze sentidu, abes N ta fazeba simé. Bu Yeah. sa Ma bu intende? ta fika ku el. Na kabesa. Si N para di toma ramedi, si mi lenbra ma kila ten txeu aver ku vitamina D. Tumei na nha dotor, N fla pa el djobe-m nhas labs, el djobe nha vitamina D staba baxu. Nton N kontinua ku dentu kel go, kuzê, óki bu sta na kel stadu diprimidu la, tipu like ami spesifikamenti N ka ta konsigia baba trabadju, N ka ta kria staba dentu kaza mi so, nton N ta staba txeu na paródia, txeu ku algen, ma inda simé txeu ku algen, si N ta tinha kes momentu di. Prokuraba algu di prenxe vazio. Yeah. Nhos djobe-m, si mi inda inda Yeah. algen Bu ka ta kre expresa di otu forma, yeah. Nton dentu kel go podi N sa konta-u kel-li go pamodi kantu mi N odja kel ligason di difisiensia di vitamina D, N konsigi so sol sai, N fika ta sai. Ki oji nu ten un Bu fika amiga ku relasionamentu. natureza. Yes. Dentu kel, N lenbra tanbe ma na kel mesmu kantu N ta N staba na kel stadu diprimidu la, N ta flaba senpri, N ten gana subi un montanha pa N grita altu. Na pandemia kuzê ki ben kontise? Mi N atxa montanha, N kumesa ta subi montanha. Ya tempu staba. N ta subi montanha, N ta grita. Dipôs dentu di kel, N ta xinti, N ta grita ma tudu bês ki N tinha, ki N kontise algun kuza ku nha filha tanbê ki N ben oia kel koneson di ku Deus ki N ka tinha. Nton tudu bês ki N subi montanha, sénpri Nha orason ta rispondeba. Alvês, na, sima N sta subi djuntu ku bo, si kuza ki N pidiba na onti noti ta sai na bu boka. I óki Oh, sai na bu ya. boka, N ta oia bu, bu rostu sima ki, sima ki N ta fla, un Sima ki kuza ta fala, májiku. Nau, ya. sima ki Deus, like, ka Ya. I, i kenha un ki ta fala sima ki transformason. ka ten nen, e ka, sima ku tu na pergunta li ka ta Ya, konsigi ki nau. fla, nau. Nhu ka Nha, fla kela. na nha Ya. filha, N fika ta obi kela txeu, txeu, txeu. Kel é Nton, bom. ya. Ya na foi kel dja N intende kel parti di ben pamodi kel dia ki nu faze kaminhada terapeuta ki nu bai Ribeirão Antônio foi mesmu kuza kontise ku mi foi pamodi sima i N sa ta baba N ta brinka ku mininu N ta subi ki po foi duru N fika ta fla minis ami N bota tudu nha pekadus na kaminhu ya toma ya ladera abaxu nton i u ki mas markan é ki nha ta pensaba nha genti 31 pa manxi 1 é vibe é festa maioria di pesoa na kila ku ta atxa su ka atxa algen é la. I mi N sta li, N sta li kel kó li na kel montanha li, sertamenti ta kansadu, txiga deta, vira pa kel ladu, mas kontise fla, anu vira. Fui, fui justamenti kila ki kontise, N tive un sonhu ki, ki fui, N ta fla mininu, ma, ma N na sonhu, ma N oja nha 2024 na sta. É un kuza ki bu ka ta I love that. Yeah. I want to get clairvoyance, mami. Bu ka ta N fla mininu, N ka ta nen splika nha bo, mi nen mi, ma son sama foi un 24 ekilibradu ki N kurti. Nton, i foi asi, i u ki ta fla-m, mensajen ki ta da-m a perseber ki N konsigi oi kela, porque kaminhada, kel sakrifisiu, kel kel kre pa mensajen ben, da un sinal ma u kre, bu isterior ta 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 Não só mostra. kel kaminhada spesífiku, ma mi N ta atxa kel bu kaminhada interu, Ya, entende? ya. Kuzas ki bu ten stadu Stadu ta ta fase. faze. Is inerjias tanbe ki N tenta aprosima di mi na. Ya. Foi inkrivel, foi mais ou menos isso também ki N ten noson disso. I kel-la é bunitu, N atxa ma é inportanti ki N akresenta un kuza na kel-la. Kel-la ta kontise, é bunitu, má tanbê, alvês na mésmu kel fluksu, pô, lenbra ma tudu ta izisti, ka si sima N fla-u, tudu kes dos ladu. Na kel fluksu di kuzas asin, di ten kel vizon, alvês ta ben kel momentu ki kuzas ta txiga ta kontise sin. Nton, óki kontise, mi, mi kel-la fika ta kontise ku mi txeu, ti ki N fika ta fla si, pamodi? Like, alvês, bu ta intende? Inda simé, istu é, ka kel kuza di vitimiza, ma like simé N ta fla si, kuzê ki N ka sa intende? Yeah. Mostra Mas acho que kel klaru pa kistão mi la ta intende. dau forma Yeah. di intende midjor. Dipôs mi N fla si, txiga un mumentu dentu nha kuzinha. Pamodi N uza kel palavra ki na ingles N ka sabe na kriolu, modi ta fladu random, sima pur izénplu, txiga parse, asi? Di repenti. Txiga ta parse, pamodi ki kel sentimentu mau li sa ta txiga ta parse? Dipôs dentu kel, sima ki Deus responde-m, pamodi é bon ku faze pergunta si krê pa bu kabésa, pamodi ô es inxina-nu ma papia ku bu kabésa ma é algen dodu ki ta faze-l, ma nau, abo ka sa faze ku es, bu sa faze ku Deus. Terminada pa N xinti-l, pa N xinti nha vós ta vibra dentu di mi. Logo ku faze kel pergunta la, bu ta bu ta xinti. Ta kumesa ta odja. Não. Yeah. Interesante. Yes. Não, e não, e sim, kel-la ki é txeu kuzas ki ki ora ku sta na kel na kel mundu si, na kel kaminhada, na kel prusesu, bu ta odja ma é un kuza sinplis, ma é tão maravilhozu, ma ten txeu puder ki i Bu ka ta sabe forma di kabia fla pesoas a txiga. Ami, pur izenplu, i N ta odja txeu kuzas tanbe mi mais o menus asin, ta xinti sintonias i kila. Bu sabe mau ku ta i permiti-m fla un kuza kila. Não é kila mesmu ki N kre sabe. Un kuza ki mi N diskubri é pamodi lenbra ma nos é nos é diferenti, kada un di nos ten nos i nos mison. Kada un di nos ten nos manera di mostra i di faze kuzas. Má, bu ten ki ta intende kal ki é bu don, kal ki é bu abilidadi, kuzê ki bu meste dizenvolve. Pamodi txeu óra, pur izénplu, N ka sabe si é pa bo é si, má pa mi, N sa ta odja ma óki mi más N faze kuzas, más N ta txiga algen. Ami, pa N faze, pa N. Agora ku faze bo. Pa N faze di meu, pa N ser kel tistimunha. Pur izénplu, algen ta prizensia-m más di ki mi N sa ta fla-s. Oh, oi sima mi, ami tanbe si. Ami, pur izénplu, i N ta lenbra un momentu ki un pesoa pergunta-m si mi N ta faze téla. Di repenti N fla sin, ma mi nunka N pinta téla. Ma N fla sin, ma N xinti ma N ten kapasidadi pa tal. Ma kel kuza dizafia-m, ma N fla sin, ma ku ta fla ma dentu mi go, ma ku ta fla ma ta faze ki oxi ka faze. Kel-la dizafiu-m a faze pa N orgulha mi ma N ta faze, N fla, ya, N ta faze sin. Amigu é senpri si, ami N ta xinti ma ya tra ma. Pamodi bo kuzê ki nu ta faze normalmenti? Normalmenti bu ta fla asin, N ka ta faze. Ô bu fla bu ka ta faze, bu ka ta Bu ka ta konsigi faze mesmu. Ami, ami, Nton bo bu faze kel exatamente. ki bo bu debe faze. I mi, a partir di kuandu ki N faze kel tela, Ki dja N afirmaba ku pesoa, N odja ma mi é kapaz di faze muitus kuzas mésmu sen ki N poi na prátika. N fla, Nau, ma mi sô dipôs ki N faze kel kuza pa N, apénas pa N prova, pa N insentiva-u, ô pa N prova-u, pa bu pode kaminha na algun kuza. N fla, Iaxa, mi N faze di meu tanbê, ô pa insentiva algen di algun fórma. N ta xinti mi é si, má N ta kridita ma nen tudu algen é si. Pamodi abo, ami na kel ki mi N ta intende, ki N ta kridita, é ki kuzas ta kumesa. Antis ma kel oia li ti konsepson bebe pa trazi mundu e ta kontise na konsiensia konsepson primeru pur isu ki na lei universal kel lei ke sa fla lei ermetiku kel primeru i prinsipius e kuze e mentaliza tudu e menti all is mind all is mind pur isu ki pur izenplu Ami pa más N profunda na nha spiritualidadi i N konekta kila ku nhas órgons, ku nos korpu, N ta odja ma, pur izénplu, abo bu miolu, ne, ki é brain, sta li sin, má bu menti ka sta li sin. Abo bu menti e ta sta tudu déntu di bu órgons, di gósi li bu ta fitxa odju bu ka ta xinti bu korpu, bu menti sta spadjadu, bu menti é Diós. Ya, ta vibra. Bu ta intende? Pur isu ki é kila ki é kel telepatia, di nos nu pode komunika ku nos menti. Izatu. Bu ta intende? Abo el. Abo pode sta ta fadiga gosi di pa bu sai bu djobe manera di manda algen un mensaji ô bu djobe email ka pa bu manda email bu ta ben bu ta ben kalma li sin pa meditason é kel-li é rilaxa sima N fla sima kel ómi sa ta papiaba N sa fla orason ami N prende ma orason É o ki ta fala, é kel ó ki ta pâpia, é kel son ki ta vibra. É fala ku Deus. Sim. Meditason é pa bu sta na kel stadu di responde, di resebe. Di resebe. Di resebe. Exato. Ma bu ten ki ta sta kalmu i rapara Bu ten ki faze un pokinhu vida ki nu ta atxa ma é vida ki ta da-nu susesu, ki nu ta atxaba, mi ka ta atxa kel agora, é vida si, taka taka, faxi faxi, tudu kusa presa, kel-li kel-la, bu ta intende? É gosi, é gosi, no, gosi é sin. Rilaxadu, li sen kuze ki bu menti ta faze, ta rilaxa, ta bai. Kela ki, kela ki es dos stadu ki ta uzadu txeu na manifesta midjor vida, na meditason ô na hipnosis, se kel ora ki no nu ta ba deta ku ora ki nu ta labanta sedu. Kela nos menti ta sta na kel stadu ki es ta fla teira, ki kela ki kel stadu ki ta uzadu pa hipnosis. Nton, pur isu é ka bon pa nu deta ku kuzas negativu na nos menti. Pur isu, é notisiáriu ta dadu normalmenti kuzê di noti. Nos gentis kaza ta oja-l di noti, ta bai deta. Abo Kel ta ku ka leba nada, nada sonu bon. ki bu entra delta, tudu kuza ki bu leba dja ba bu subkonsiensia. I bo Yeah. tudu kuza ku ta faze tudu dia, 95% é di subkonsiensia. So Exato. 5% ki ki é Imajina. konsienti. Imajina si leba mutu Entende? kuza negativu, kuza ki ta kontise ku Yeah. kel tudu dia. I bu vida go. Yes. Konsumi kuza di tudu dia ki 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 kel ki N ta fla kel ora, kel kuzas ki bu ta odja na forma ne riklamasons. Yes. Riklamason, ami kel-la ki N atxa ma é más pizadu mesmu, É amor. pizadu, ma lenbra kel kuza ki N fla-u, é sima ten pizadu ten levi. Pur izénplu, nos dja, pur isu ki ki mi N ta fla, mi nha biznes é mi, óki N ta prende kuzas pa N aplika na nha vida Ma pa N pode transforma-l. Nton, gósi mi nha N sabe ma di noti N ka ten nada ki sa ta é leba ki ki na N sa ta fla, ma preokupason. é lebi pa kenha ki ten konsiénsia. Nau, ma é kel-la ki N sa ta fla-u, abo, Di ki é dos ladu. abo é abo é bu Ami ten ki djobe mundu. so nha. Salvason é individual, irmã. Exato, Isso é exato. un kuza ki N prende. Salvason é individual. Ma salvason senpri ten. Somente si bu sabe ma salvason é Mas sim, individual. mas sim, por enquanto ainda não tem apegos, um nem sei pouco, é difícil de não abrir mão de um, de um eu sou eu. Não, por isso que N sta fla-u, por isso ki bo bu ten vida interu pa trabadja na bo, na ninguém Exato. más. Você entende? Automaticamente Pamodi eu ta trabalha naquele outro. É um trabalho constante. Não, e, e sima bu fla, yes, automaticamente, e também um coisa que empreende na nha estudo de meditação é que um coração puro ta afeta 750 mil alguém. Perdi, meu que eu aceito mil. Você entende? Um coração puro. E um coração Imagina. puro é ta, é ta, e, e, como é que fala? Normalmente essa fala na energia, se hertz é de 528. Pur isu ki nu ten kel stória na antigu Ijitu ki ke mete ki Maat, ki é kel deuza di justisa, si bu oia na justisa na tribunal ta uzadu kel deuza ku kel pena na kabesa. Bo, antigamenti ó ki bu fazeba algun kuza mésmu es ta fla ku ta moreba es ta pezaba bu korason ku un pena. I si bu korason éra más levi ki bu pena é pamodi bu faze txeu di kuzas bon, kel-la ta indikaba pa undi ki bu ta baba dispôs di kel prosesu di ki nu ta txoma mórti. Dja-m dja-m odja ki filozofia li. Nton, pur izénplu, mésmu na si bu studa tanbê i kes otu filozofias i aziátiku txeu, es ta kridita, pur izénplu, ten un, axu ki indianu ki ta fla kurason ten 12 pedalhas, ki é kes pedalha ki es ta uza pa xakra txeu, i tanbê un más un aziátiku, n ka se si xinês ki ta fla el ten 7 kuartu. Ami ta faze meditason ku kogumelu, ki é un prosesu ki ta pô-nu. Na ki ta uza nos menti más ki kel 5 pur sentu i ó ki N toma-l microdosing N ta fitxa odju ya nha korason ya Kel-la N krê. Yo, N fla-u N ta xinti un bes N xinti sima ki N sai dentu Ijitu N ta oia papairas tudu doiradu sin kuartu so dentu di nha korpu N ta konsigi manifesta i sta undi ki N sta i N ta ten oportunidadi mésmu di kura algen asin konetadu Uau, kel-la é ô di txiga inkrível! algen. Dja dja-m I kel-la N ta grita fortimenti pamodi N ta xinti kuzas du tipu tanbe. Nau so na sonhu, ma N ta xinti, pur izénplu, ten un kuza ki désdi pikinoti N ta flaba, tinha ki konxe-m ta fla, N ta fla si, ami mi Purtugal N ka ta viaja, si pur fatu pa e ba konxe ô un kuza N ka ta bai. E ka kistau di mi N ka ta bai, ma N ta xinti ma ma nha stivi la, ma dja N kansa di la, ma nha N ben. Ma mi nunka N viaja. I. Alvês N ta N sta más putu ki N ka tinha N ka ta odja kes imajen gosi ki sima algen ta putxa-u ta konsigi konxe kau na fotus. I N ben txiga ta odja uns fotus di Purtugal na skóla, tipu, dja N ka odja kel kau, dja N stivi la, pur izénplu, N ta konsigi ma nen se na sonhu ma dja bai kel kau. Ma é un Kabu Verdi diferenti, óra ki algen ben di repenti sima bu fla, na bóka di algen ta fla kel kuza si. Purtugal é sima Kabu Verdi, Purtugal kuzas ki bo ku obi ti oxi, ma bu tinha un vizon disu, nton N ta kridita mesmu na kel vizon ki pudi Kel-li é kontise. bunitu, kel-la ker dizer, kel-la sa ta mostra ma bu ten un abilidadi di viaja mesmu. I ami N prende ku ten un Neville Goddard, el ta fala txeu di ma ku ta, el ta inxinau, inxina algen ma ku ta manifesta kel vida ki bu kre, bu midjor verson. I el ta fala, el ta fla, bu bai un kalker kau, bu ten ki ta bai primeru na bu imajinason, ki bu ba pripara kel lugar pa pode bai fíziku. Nton, mi N ta faze kel óki N ta viaja mésmu, óki N krê faze nhas viaji, ô kel ki N krê faze, sénpri N ta tra ténpu ki é pa N imajina, pamodi bu uza kel bu menti ki nu sta ta falaba nel, ki é kel mind teira, ki é kel mind di hipnosis, undi bu ta sta rilaxadu. I i i falanu na kel kes vizon, pur izénplu, i en relason a ténpu. Kel palavra ténpu izistidu, spasu. Imaginando ki non ki ka izistiba un palavra ténpu, ka tinha un relójiu, ka ki tudu éra é planu. I komu un na ki puzison nu pudi pui kes vizon nun pasadu, un futuru? Imajina ma ka tinha nen pasadu, nen futuru, Kel-la é prezenti. bunitu pamodi é ki es própi N prende faze kel kuza li. Pa N sa ta sima N foka N sta na nha miditason prinsipalmenti di kogumelu, N ta xinti asin. Aves, ma bu fla sima ki ténpu ka izisti. Isa, ya. Ok? Nton, un di kes kuzas ki N sa ta prende a juda-m kura, juda-m i transforma, é kes situasons ki N ta flaba, situasons difísil ki N pasa pa N torna vive-l. Sima ki N sa ta vive-l gósi na prezenti. Nton, N ta xinti kel-la i kel-la tanbe ten kel intendimentu ki kuzê ki el ta faze inerjetikamenti el ta el ta modifika kel aura iletromagnetiku ki nu ten duranti tudu situason. Sima bo bu ten el, sima mi N ten el. Asi, nton gósi li nos nu sta xinti aura di kunpanheru. É kel-la ki ta pô-nu da da kunpanheru, pur izénplu, ar ô intendimentu di fla si, ô kel algen li N xinti-l, é bon vibe. Má si éra si nu tinha algun situason, pur izénplu, stranhus ô kel ki nu ta fla runhu antis tanbê, nu podia ka sta ta xintaba djuntu ku kunpanheru si. É verdadi. Nu ka ta konsigi, nu ten ki Ami N ta sabe xinti algun tanbê, kuza N ta pamodi nos kel aura ta Sa ta kruza. kruza, izatu. Nton abo tudu situason ki dja bu stivi na el, abo dja bu poi bu imprint la, el sta na bu sélula i kel aura magnétiku, el el ten a volta di universu, el ten a volta nos mundu, el ten a volta di kada un di nos, el ten a volta di kada un di nos órgãus i el ten a volta di kada un di nos sélulas i el ten a volta di kada un di nos átumus. Você Nton el ta entende? konekta un momentu. Nton abo tudu kel trabadju ki nos nu ta faze di transformason i disfaze i kura nos traumas, é kel-la ki nu ten ki ta faze, nu ten ki ta bai déntu mésmu, fundu mésmu, na nível di nos átumus, ki é pa nu pode dispega i i kel inerjia antigu undi ki mi, pur izénplu, na miditason, mi N ta N gosta di pega lumi, dipôs pa N perdoa nha kabésa i tanbê perdoa kel algen. Bon, ten ki ta kridita ma kel algen sa ta faze se, sa sta na buska se verson midjór sima mi N sa ta N sa ta buska. Ya, alvês na kel, Sima na kel, el sa fla Jizus fla, odja tudu algen na se lus. Você ya, entende? alvês na kel prusésu di prokura se verson, el pode Ya. piza na un kau ki talvês afeta-u, ma el ka ta afeta-l. Yes. Ya, não, é, é interesante, naquele, é, em sentidos de, de kel, di kel spasu, kel ténpu sen spasu. Ami, pur izénplu, alvês na sonhu, N ta tevi uns revelasons ki alvês el ta fla-m i alvês N ta pergunta mésmu déntu sonhu, será ki é sonhu ki N sta ta sunha? Sonhu ta fla, nau, bu sta sunha, mas bu ka sta sunha. Uns konversas la ki N ka sabe. Nton, i alvês N ta tenta pa N faze intendimentu di kel-la, N ta ilimina u ténpu. N ta fla, tipo, N ten posibilidadi di vive kualker ténpu, nton si N kre vive na sonhu, el é ki nha vivénsia. Ou seja, so nha korpu ka sta la, ma korpu ka inportanti tantu. Yes, Nton, yes. nton El é pur isu, bunitu. ya, nton N ta odja ma, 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 Abo é ka bu korpu. ya, ma N ten, ma N ten uns, un ramifikason ki N pode vive na otus mundus, ki mi mesmu N ta kria kes Yes. mundu. Nton, é sima ora ku viaji pa Ejiptu, uau! Imajina, nton é mais ou menos Yes. isu ki, ki, ki N ta pensa i ami Não, ten kel é un kuza bonito. preokupason ku mi, ami senpri sima diálogu sta flui li, oh será ki tudu algen sabe kila? Será Oh, ki kel- Ya, no, kel-la, kel-la ta kontise. Ya. Ya, mas dipôs também acredita tem aquele momento que tem que falar assim, oh, uau, muita alguém sabe que eles são. Você entende? N ta kria ma N ta Bom, kria ma abre kel mundu la, Sim, tudu bes ki tá bu bem. sabe un kuza, pô, un kuza tanbe ki N fika ta rifliti ki mi N odja N fla si, no nu ten mania nu ta fla si, ô, ami Misael sa ta faze kel-li, pô, gósi N sa ta faze kel-li, ô kel flanu la tene kel-li, pô, ami N tene kel-li. Yeah, Nau, debe é ser, tudu yeah. bes ki bo bu tene odju na un kuza, ô ki bu tene un kuza, ô ki bu kre un kuza, ô ki bu sa pensa na un kuza, universu ta abri-u más di kes kuza la. Yeah. Bu sa ta intende? Nton é si, Yeah. é bo ki ta abri bu kaminhu. Abo tudu kel kóre ki bu sa kóre riba mundu li, ku sa ta toka dianti, é bo ku sa ta toka dianti. Abo si é bo ku sa toka dianti pa ke ku sa kóre? Ou dja ku sabe kel-la, klaru, né? Yeah, yeah, Ke ku sa kóre. yeah, yeah. Bo sta Yeah. lindísimu. Ah, não, não tá, eh, não tá corre só, é trata de insatisfação. Yes, yes. E aquela insatisfação só dentro de nós mesmo. Até por quando, até quando que não descobre que não consegue determinar uma direção e poder que não tem, não tá, não tá escreve nossa história tranquilo. Yes. E não tá tendo consciência de que as barreiras que não tá aproveita delas e traz positividades dele e sabe mesmo equilíbrio. Yes. Yeah, mas tem que ir dois lados. Não, é beautiful. Assim, se não dá conta disso, não tá para de reclama. Nu ta para di da kexa di sertus kuza, di lamenta, Ma di ki nu fala mal di otus, prinsipalmenti Ma ki isu. nu ta Ami N gosta di mi su rapara N sa ta fla-u más en termus di meditason pa kel é un N gosta di meditason mesmu konetadu ku nos órgons nton ten kel pozison tanbe di indika algen di juda algen nton nha nha anglu ta ben txeu di kila nton gosi ki bu toka na kila ku fla nu ta para di faze kila. Mó ki maneras di nu para? Sinplismenti pa nu pauza, pa nu para. Você entende? N ta da izénplu, i kel-li é un meditason ki N prende. Bu sta na karu gósi li, sta txeu tráfiku, lus ka sta ta da-u, bu sta iritadu. Nau! Tudu bês ki lus para na burmedju, sabe ma kel-li é un oportunidadi ki Deus dja da-u pa bu para pa bu fla sin. Yeah. Ozerba algun kuza. Você entende? Ô pa observa, pa djobe, pa djobe. Você entende? Bu sta na un situason i asi para, pa ki bu sta fadiga? Ô bu fadiga kondutor i fadiga tudu kel algen la? No. Sabe ma é Deus ki dja parou pamodi sta algun kuza pa frenti ki ke ka era pa bo. Ke era, Você entende? Ô izatu. talvês sta un algen na bu ladu ki é un algen ki bo bu sta ta meste. É sô bu para Sô ki é pa para. bu observa, pa bu xinti. Até en termus di meditason, pur izénplu, i N ten un profesor ki inxina-m ki el fla i. Ó, tudu bês ku da un pauza, un pauza, un pauza, pa más bu atxa ma é pikinoti, akredita, kel, kel poku, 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 un dia ta fai si bum. É verdadi. Ta djunta. É ten. Você entende? E ta faze Até porque magia na si bu bu vida. kumesa ta odja pikenus detalhis, é fásil bu é grandi, e ta da lus. E en termus di meditason, txeu algen, i mi N ta, inkluzivi mi N ta flaba antis, N ka ten tenpu di midita, ma bo senpri ten tenpu di midita pa. So ki bo si bo poi na kabesa ma midita, ma bo ten ki sta la sin ta midita. É un kuza diskonfortável. Bo kel-li ki N sta nel mi N ta konsidera-l un meditason. Sin. Bo ta xintadu li sin, frenti di agu, bera di agu, bu intende na kel armonia li, ku animal tudu na bu pé. Sabe Ku aproveita. montanha, sol pa riba bo ta kinta-u. Kel-li é un meditason. Ten un frazi ki N leba tanbe di un di un filózofu ki fla ki ki un pesoa kistiona-l pamodi ki el é ton sábiu, el fla ma kualker kuzas ki el ta faze ma el ta sta la prizenti si korpu i alma i spritu. I N da izénplu ma ki el ta kaska un laranja, pur izénplu, ma el ta sta la ta xinti txeru di laranja, ta pega-l, pamodi ki sta pega-l di kel manera, sa ntende? Nton, el sta prizenti na kualker kuza, nton ta rekonhese, 100%, sta ku 100% na kel óra. I i i i txeu kuzas ki ta kontise ka mutu fixi é pamodi nu ka ta sta la. Nha, nu ka ta sta la. Nu ka ta sta la. Nos korpu ta sta la, ma nu ka sta la, nu sta la otu kau. I mi N ta ripara txeu algen ta fla, ta fla, bo sta lonji. I kel-la é ka bon, pamodi bu ta kaba ta torna un sirku visiozu. Yes, yes. I i ora ki bu kumesa entra na bo pa bu faze kel ekilíbriu ku bo mesmu, ta inkomoda-u. É pur isu ki mi ta kridita ma si ki pesoas ta ta rikora festas, kes kuzas di txeu, pamodi dja. Não só em termos di energia, bu ta dexa-s Okupa ma. Estude, bu ta dexa-l é tipo waia waia, por exemplo, rapara, nu ta labanta sedu, bu ten un skolha di poi bu intenson, ki é un kuza ki gosi N ta kre, N ta, un bes N ka ta fazia, ma gosi senpri N ta tenta faze, bu ta intende, di N sta sai na rua, N sta na armonia ku tudu karu, ku tudu ser, tudu situason ki sta nel N ta intende i N sa ta bai pa N torna volta pa nha kaza. Fla bu enerjia pa undi ki ta bai, pa enerjia ta bai pa undi ki bu atenson sta. Yeah. Ami também ta usa Ma kela si bu também. sa ta txiga, bu sa sai di kaza, e ka bu sa fadigadu ku bu vizinha ki sa fazi keli, bu sa fadigadu ku gera na keli, Aham. bu sa intende Ku bu tene notisiáriu ki bu problema odja. di, di bu irma ku se maridu na bo, abo é la ki bu sa ta da bu atenson. Nton enerjia sa bai la, bo bu tene bo bus planu, bu ta fla, pa ki ka sa realiza? Bo ka sta fokadu na bus planu. Si bu staba fokadu na bus planu 100 pur sentu, i kel-li é un kuza ki N ta tistimunha tudu bês ki N sta la fokadu 100 pur sentu. Kuzas ta ser inkrivel. Kel ki N krê é majia. I tanbê, N ta obi txeu riklamason di pesoas, alvês ta fla si, ah, gósi ki N konsigi tal vitória, flanu ta ben, siklanu ta ben. Má, ami N ta, mi N ta diteta, pur izénplu, kel inerjia ku ta ben ku el, pamodi talvês bu ka staba la korpu prezenti pa bu da moral, má bu staba la spiritualmenti, ta sénpri ta pensa na mi. Izatu. Bu ta fla, pur izénplu, ten un tia ki ta sta sénpri, N ta xinti ma el ta sta ku mi, poi ta sta sénpri ta lamenta puzitivamenti pa mi. Ya, Emiliana, ki suri kili kela, yo suri kili kela, ta konsigi kel kuza. Memu ki si korpu ka sta prezenti, si N konvida-l un eventu, un situason, ma N ta xinti ma mi sta ta trabadja. Talvês e, N ta torna mesmu más forti, N ta kridita txeu mesmu na kela, pamodi é konformi N tene nha spiritualidadi, nhas inerjias ki N ta kapta. Da ki também nha hospital sta abertu, sta di, di kaptason, por isu ki mesmo ki nha família sta lonji, el ta mandan kes enerjia ki alvês N ta sta mi só la, ma kuza ta ser un susesu. É ka nesesáriu sta nha família la, izatu, nu ten un union por otus meius. Ami é si ki N ta kridita, ma. Ou ten algen ki ta kura algen asin. Asi, Você entende? exato. Você medita e manda aquela energia. Yeah. E é bonito. Yeah. Bo, aquilo é uma coisa que a gente faz sempre. É mi única razão. Ó, tipo, sabe, então, na América, às vezes, ó, que entra dentro de mato, ainda tem uns 6 horas dentro dele. Uau. Então, no princípio, ainda fica tenta controlar minhas filhas, controlar tudo coisa, mas agora só quem entra na minha meditação, às vezes alguém tá mandando mensagem, ainda fala assim, ok, você resolve. Então é mensagem, ainda fala assim, e aí, irmã, você resolve aquela. Minha filha, e aí, eu sabia onde que ela está. Nada a ver com o telefone. Você Só na telepatia, né? Yeah, se você tá na minha mensagem, tá assim, ok, já ngacha, Já deixa, já Uau! resolve, já aquela. Esse aqui é o fluido, é? Aquela hora tá mostrando, tá mostrando, mas like, nunca me se fadiga. Que ela te dá mais poder, vamos então temos uma conexão direto. Yes. Mas até que nível que até Yeah. até Deus, ai, já chega esse, esse nível de telepatia. Gostei nele, trabalho. O único- A minha conselho que me tá dando é like, coisa aqui. Pronto, talvez você tenha que estar saber de boa maneira, mas Yeah. se você está aberto para o tomar ele, tomar ele com amor e acabou muito fadiga com coisas que alguém está a fazer agora. Porque aquele coisa fadigou, quer dizer, acabou dura com aquele fadiga. Entende? Para que essa fadigou? Provavelmente dentro de boa. Ou que você entende que ela resolve dentro de boa. Aquele coisa aí que fadigou, mas é outra coisa que tem um fadigou. Para de cima, aquilo que eu queria falar aquela hora que está na cozinha, ainda chega aquele raciocínio lá. Que as coisas que ficam acontecendo, dentro de que os fluxos de coisas bons, tem um sentimento dentro de mim, sem- Uma angústia. Então, assim, de onde que você também que esse sentimento? Nem entender coisas que já não podia antes, e tudo que as coisas que me já botava no universo. Por isso que aquele Ah, ok. e lei universal é importante de, Retorno. de mentalismo para modo realmente tudo aquilo que não pensa já está lá já. Eu morro assim, na chão e aquilo lá. Para modo se não foi aquele primeiro casamento entre aquele glândula pituitário e pineal, que é pineal que é mopinas masculino, pituitário que é aquele feminino. Aquela coisa de concepção, você entende? Concepção está começando na consciência. Então é aquele, esse é aquela hora que eu faço assim, meu corpo que até impediu, que até senti meu corpo. Lembra-me na meditação que eu fiz hoje, gosto que eu tenho corpo, que eu estou hoje. É aquele mundo quântico. Uhum. Você entende? É lá que o pensamento, lá que está que tá e, e simia que esse pensamento, você Yeah. que está acontecendo, tudo aquilo que você simia está nascendo. Um terreno mais fértil Foi possível. dura, mas você entende? Yeah. E Então, qual que coisa está bem, aquilo anda fácil, uau, ok. Coisas que, se que aquilo acontece mesmo. E às vezes gosto que aquela, que eu na minha meditação está bem, se que situações que já lembram, está bem, que a situação está fazendo aquilo que alguém tá usa agora. Tá Até conserta. existe, não está conserta, não está Oh. fazendo de nenhuma maneira agora. Você entende? ah, ok. Yeah. Então tenta pôr aquela coisa não não visão que não existe muita Yeah. como. E depois, energeticamente, se uma fonte fazer aquele processo de pega lume naquele antigo, perdoa a minha cabeça, perdoa aquele alguém, perdoa aquele lugar, A situação, situação. você entende? E, e, e Descreve nova imagina história. uma próxima vez que chega aquele co, aquela situação, aquele alguém, mas tudo que você está Está em harmonia e acredita, menina, às vezes não chega na perto de aquele alguém, não pode só cumprimento, abraço ao companheiro, mas aquela energia já é... Da gente muda. Assim, limpo. Incrível, Aquela que gente. limpeza, aquele campo Aquele que na tem que Yanku. limpa dentro de nós. Aquele parte de ida Reino e é para compo, dentro. aquele parte de ida e compo, vira jogo, torna a volta aquele agonca Yeah. tinha muito noção, mas Yeah, yeah. ou, às vezes se eu pensar que não está na hora que nunca pura a nossa cabeça ou uma situação, se eu penso naquela meditação na procura um, um, um coisa boa na nós, sempre tem que que esse mal tá teclando, que ele é sempre e é, é aquele concerto que é mesmo, e às vezes não está falando, já não está falando assim. O dia passa, já, já fica na passado, mas às vezes ainda que é o suficiente para se retorno. O mundo está a pensar nele. E tem o profissional que está falando, a maioria de coisas que não está lembrando na nossa experiência, e, por exemplo, Dia a dia. não, que as situações de traumas que não vive, quase acho 90, 90 e tal por cento da verdade. Só imaginário. Só medo de chegar lá. Yes. Tem sentido. É medo mesmo. Medo de Então, chegar. boa mente, a mim, aquela que é um conselho que não tá dando para tudo alguém, de coração aberto, like, por isso que me falou, uma daquela fase de um desta cria ensinava alguém, tio, pagou-se, pão, então, quer dizer, quer dizer que me pode fazer para ele, já entende, mas mete o espiritual, meu alimento é arte, você entende? Exato. Então, a minha uma meditação, oração, é Já uma coisa faz muito. grande. Entende? Creio que me dá Muito bem sim. otimista na minha fluidez, ali medita. Você entende? Tá fazendo tudo coisa na fluidez e natureza. Se manda falar, tem um, deixa de uma proteção que me nada que pode comigo, que me entendem que tá ali. Ma tanbe pamodi N ta kre sigi kes lei universal li. Nhos intende? Kel lei di ka maltrata, lei di ama, di da vida, di ileva i di ileva é un manera di ki N prende tanbe juda a ka juda, a dexa, a ka trapadja. Nos tudu nu ta prisiza di un transformason nos so, pa nu sai di kazulu. Yes. Ya não, interessante. Ya. Super bom. Ok, eu vou chamar aqui. Mas está na hora. Já estamos buscando. Já estamos buscando. Está longe. Vida fica bonita. Mamãe, está bom. De animal, depois aí as aventuras. Nossa, interessante, interessante. Baby. Inferno. Minha cadeira. Eu partilho mesmo. Não, interessante. Como Yes, é. gratidão, irmã. Nossa. Aquilo Continua um processo. Que ele é um- vida é mesmo um jogo. Hoje é Super Mario. Super Mario é tudo sobre cogumelo. Você entende? Hoje é Super Mario. Hoje é tudo que esse filme. A mim, então é só que esse filme de super heroes, com coisa para tudo que as coisas que está por lá. É para mostrar tudo é possível. Yeah. É uns visões que quem tinha hoje. Jesus anda riba água é possível. Yeah. Abre água é possível. Tudo A mim tem é teu, possível. teu, teu, teu filmes que, que tá transmitindo algumas mensagens, né? Se que é um visão muito captar algumas coisas. Yeah. A mim daqui também me para nunca entende essa por não forma de aquele jogo, aquela novela, aquele filme que entende. E E não às vezes responsabilidade Yeah. para não entende. capta que as coisas. Yeah. A mim tive uma fase própria na minha vida que estava um bocadinho assim, me estava naquele momento dá um gana de ah, um filme, uma coisa, uma uma série. Não, cada trecho de série, se me que se relata a minha vida. Exatamente aquele coisa, que foi oferta da foto curada, que alguém lá, que exatamente, não faz igual. Como era tão visível, tinha afasta. Depois, mina com que entender aquele processo, uma vez a pessoa não vibração, eu estava aquele coisa a mensagem. Mesmo é que ele fizeram outra vez, a mim vai, aquele que eu estou a nele. Nunca te entende nada, para mim que tem piada. Não entende, mas tive momentos que era aquele que me estava. Então, tem que estar sempre para captar momentos que eu estou a procurar socorro naquele momento. Ou seja, Deus, o que eu pude fazer para que aquele minha caminho lá siga se man, quer dizer, de voluntário, ou seja, o universo manda que as pessoas pensam mesmo. Mas eu menos que sentir lá. Então, é Yeah. bonito. É bonito. A mim dá para assim, a mim ele é um coisa também, que é Yeah. importante. Eu vou evitar o que ela tá finda, mas não nunca tá finda, não Yeah. é infinito. Poxa, yeah. Ele, a mim, um de que as minhas afirmações que em vez de prender afirmações e alguém a fazer de meu para morrer, em vez de um gêmeos que que gostava de ser voz mesmo, que não tá declamar poesia, não tá fazer poesia, nunca tô vendo nem a vídeo, agora se não tá, alguém tá para tentar a voz tá vibra para morrer, aquele minha poder, aquele que não tá usa para me leva, para me cura, para me dar vida, para me Aham. transforma. O discurso, Você entende? tá Dentro- e dentro de mim, mais importante, dentro de mim. Então a mim tá assim, a minha mundo é perfeito. Yeah. A mim, todo homem que está na minha vida está protegendo, está amando. Veio de um alguém que violado, que tinha medo de muito homem que pagou assim, tudo meus amigos, tudo meus homens que tem na minha vida, tem um carinho, um amor. Ali, você entende? Chá, meu compadre, meu companheiro. Então, me sinto protegida. E eu que me sinto protegida, você liberta a divinidade. Então, se eu está meu marido, a mim está protegendo uma vida espiritual e ele está protegendo ali. Na vida física, pode ter aquela proteção, aquele amor, que é para ter aquele tempo e usa aquele, e ilustra aquela minha divinidade. Você entende? Então é importante, mas só comer aquela comida, se querer batata frita, que eu vou comer, eu vou emoção, like, oh, não, tá, Ave Maria, não, não tem que ir ao ginásio, pode só tá comendo. Não, aquele é melhor batata frita que só tá comendo. Yeah, yeah, Você yeah. entende? Já fazendo lembram, já fazendo lembram coisa aqui, eu que está na mora mesmo. Que só tá comendo. Que aquela história de pato, Yeah. Fazendo lembrar dele, um falei, pessoa, então só tá papel, a mim com minha irmã, minha irmã está falando, será que é verdade? Não foi assim. Me, se fosse o que fosse, ninguém me sabe. Yeah. Mas mesmo que não fosse, tá torna. Como não só tá põe energia Só sobre põe ele. energia nele. Só põe energia sobre ele. Como me acreditar, mas mesmo que eu tenha consciência, mas aquele, mas aquele prato, mas, mas que pessoa mesmo que faz aquele que fez, só fala mal dele, mas, mas se borra, com põe energia positiva Tá sobre ele. espanta, tá Tá espanta. espanta, você tem um poder. Realiza na música, trocou. E é que meio que é que é que poder que as pessoas usam, que é tão poderoso assim, que não nunca tem um poder também de controle que ela. Bem, boa. Ki yo ka odja bu vizon, ki no, somente bo ki ten ki ta ten vizon, vive-l. Vive-l. É sima ku sa ta vive-l, ma yo oia kel vizon dja kontise Isso, dja. ya. Ya, Bu dja kre kontise. ve kontise fizikamenti, Mente, vive-l, só bu xinti prova. kel Ya. enerjia. Sima bu fla, Exato. otu algen dja sai ma bo é rika, bo é rika. Ya, Bo ten exatamente. tudu. Nem conta se calhar. E pa tantu ensinamentus e principalmente algu spiritual, N ta gostaba pa bu indika-m alguns livrus mais ou menos kuze ki bu ta inspira, alguns konhesimentus, alguns piskizas di ki ki ta pou koinsidi ku kel ki realmenti bu ta pensa. N ta fla un kuza, mi N ta, en termus di indika-u pa livru, N ta atxa ma talvês dja bu sa ta faze kel ki é koretu. Mi N tene txeu livru ki N kunpraba na kes mumentu ki N atxa ma N tinha ki sa ta leba ki ti nen N ka abri pa N lé. Má un kuza ki mi N intende é ki mi, tudu kuza sa ta kontise na óra divinu. Ma kel ki N sta pa mi N intende na nha orason, ma óki N kre intende kuza N ta fla, Nha Deus, mi mostra-m, like, mostra-m kuzas di manera ki N ta intende, mostra-m el i klaru. Sima ten un ditadu ki N obi, no, nun xou ki es sa ta flaba, es ta splikadu kuza ki es ta intende, splika-m mo ki N sta na oitava i klasi, e ka sa intende, splika-m sima ki N sta na jardin. Nton mi si ki N fika ta pidi Deus, N fla, Deus, ancestrais, tudu, nhas avós, tudu, N ta ora, N ta fla si, like, tudu kel alma, kel spiritu di kel forsa superior dentu di mi, like, indika-m kuzas ki N ten ki ta odja, ma mostra-m el klaru. Amor, avé bu pudi uza meius, livrus, pa adikiri kel konhisimentu, bu ta txiga na kel pontu ma bu ka ta persebe. É kel-la. Nton, N ta sta na situason, alvês ki N ta sta na YouTube ô na un klasi, algen ta fala di un livru. Você entende? I mi N prende tanbê ka kunpra tudu livru, kel ki N xinti ma N ta kunpra i ki foi Fásil pa N kunpra, N ta ben ta lé. Aves N ta tene livru la na kes ki N kunpraba anterior ki foi na N ka abri. Aves N ta abri un asin, un pájina, N ta txiga N ta abri randomly konformi tudu kuza é koneta ku bu kabesa. I kel ki dau di faze, faze, kel ki ka dau di faze, ka faze. Bu ta oia universu, tudu kuza. Gosi N sta lé un livru ki e txoma Universu ta Fala. Universu ta fala ku bo. Bu ta obi-l o na iasi, na rádiu. I omi txiga un mumentu ki bu ta fla si, uau! Verdadi, verdadi, verdadi. Union, uni, union, uni, un só. É izatamenti kela propi, mosinhus. É kela ki N kre pa nhos obiba. Si bu tene algun kiston sobri spiritualidadi, miditason, ilevason, konekson spiritual, tudu kes lison, sima N fla na prinsipiu, nhos manda-nu mensajen, nhos dexa na kumentariu, nhos kontakta ku nos. Nu ta enkaminha nhos pa pesoas exsesionais, pa pesoas spetakularis ki ta djuda nhos a rikonekta, a volta pa kaza. Kel-la ki é nos prupózitu. Li nes kanal li, nu ta kontinua ta traze kontiúdus ki ta djuda-nu nes kaminhada. Nhos partilha kel vídiu li, nhos manda-l pa mosinhus, nhos da gostu, nhos kumenta, nhos sigi kanal, pamodi djuntu nu pode. Podcast. Tchau! Un só.